Lazaru zawn Madu anhte hpe prat nnan de shaga ai hpe na lu u ga. Mat shata 22 ya shani na Angelus mungga hta wa sara byin li yu gaw, Madu gaw Lazaru hpe jahkrung sharawt la ai lam hpe tsun dan da nga ai. Hkristu gaw si hkrung si htan hpe dang kau ai kumla hte kashin kamun a marang e anhte lu la ai htani htana asak kumhpa hpe tsun dan ai kumla mung re, nga nna tsun lai wa ai. Lazaru a kana Marta hpe tsun ai gaw, Yesu gaw dai ni anhte hpe Lazaru a kana Marta hpe tsun ai zawn, Yesu gaw dai ni anhte hpe mung tsun nga ai. Ngai gaw hkrung rawt ai hte asak rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai ni gaw si mat tim hkrung nga na mara ai. Ngai hpe kamsham ai ni yawng gaw galoi mung n si na mara ai, nga nna tsun nga ai. Chyoi pra ai bat magam a matu hkyen lajang ai lam. Dai ni na kabu gara shiga gaw chyoi pra ai bat magam garai n du shi yang, Madu a tsin-yam tsindam hkrum ai mabyin ni hpe bai myit dum hkam sha lu ai aten rai nga ai. Yerusalem mare de shang wa ai lam, hpang jahtum na shana daw sha poi hpe galaw ai lam, tara jeyang hkrum ai lam, wudang hta jen da hkrum ai lam, lup makoi ai lam ni hpe bai myit dum hkam sha lu ga ai. Ndai lam ni hku nna, anhte hkum anhte hkyen lajang lu na hte, de a ahkyak ai lam lachyum ni hpe grau chye na lu na matu, chyoi pra ai bat magam jaw ya ai chyeju kumhpa ni hpe hkam la lu na re. Ndai mabyin masa ni gaw, anhte a hkye hkrang la ai lam hte asak hpring tsup ai lam a matu, si hkrung si htan hpe dang kau nna, kashin kamun a jaw e, anhte a kata e asak hkrung nga ai, hkrung rawt sai Hkristu hta hpring tsup nga ai. Mungkan hpe nhtoi jaw ai chyeju kumhpa. Karai Kasang a chyeju gaw mungkan hpe nhtoi jahtoi ya ai. Rai tim, anhte gaw manu dan ai lam ni hte kaga masha ni a matu anhte hta nga ai hkam sha lam ni hpe ten kadun shamat kau ya lu ai, mying gumhkawng ai lam, arung arai, shangwi shapyaw ai lam ni hta anhte a n-gun atsam aten law law hpe jai jasum kau chye ga ai, nga nna wa sara byin shadum ya nga ai. Anhte yawng gaw anhte kata kaw n htum n wai ai hpe ra sharawng ai myit hte, lai wa sai lam ni hte myit shadik shatup lu ai lam n nga ai, ra kadawn ai lam ni hpe gun hpai da ga ai. San Augustine ka da ai hte maren, anhte gaw Karai Kasang a matu hpan da hkrum ga ai rai nna, shi hta n rai yang simsa lam n mu lu ga ai, nga nna mung shadum ya nga ai. Nlung ni hpe shingdu de sit kau ga. Lazaru hkrung rawt ai lam a labau gaw, dai aten hta chyoi pra ai Wenyi a karum shingtau ai hte n-gun atsam hte anhte a myit masin hpe lup nlung zawn tinang hkum hpe sha myit ai, sut masa lam, n hkru n kaja ai lam ni a lupsung hku hta anhte hpe pat da ai kaw na lawt lu hkra, saw shaga nga ai hpe mu lu na matu, wa sara byin n-gun jaw nga ai. Yesu mung anhte hpe jahtau nga ai, pru wa marit, chyeju hpe pat shingdang da ai shara ni kaw na pru wa nna, tsawra myit a nhtoi hta hkawm sa lu na matu, myit mada shara hte tsawra myit hte hpring ai numsha lasha nnan ni zawn, shi a n htum n wai ai tsawra myit a nhtoi hta shadawn shadang n nga ai sha hkawm sa lu na matu shadut nga ai. Ndai chyoi pra ai nhtoi ni hta shi a makam masham, kamhpa myit hte sadi dung ai lam hte sak hkrung lu na matu, shi a hkrung rawt sai Kasha Yesu hte hkrum tsup lu ai hpung shingkang rawng ai mahkrum madup hte anhte hta shani shagu nnan bai jat ya lu na matu, Nu Maria a karum shingtau ai lam hpe hpyi la ga, nga nna tsun hpungdim dat da nga ai.